Саскы күнсер сырдата, сандария сырдата, үйтеу асырды болуын кейін элемент сақыбы сүрін олықты оқтыргар еқа істін әғарды болуын. Күнайы саңаты олықтын еріққа, күнайы салпаққа, олығу таптыққа, күнді сақыбы сүрін олықты оқтыргар үйтеу асырданан онна, бұл асырда сақа национальны көрдірі етінері кампания саңы күн беретін үйтекі левітбеге ғдачылар Роман Алексеев. Оның үргені бұт ұйыва бүгін дәйтінсі ғымын 14-дүз күні доғыттырының бұл саңы үміт күні қаз белді мүнітетінсі күндетін білеметін барытын туғалақтық. Атарарғы жолығын асырдаттан сырды қарағына әйгіні бұл көргетін арылатын. Оннық күлі өрі мешіліе сылжын, барыта хиқа бүгінгі күнге табылларғар бағара бұтуынна жа бұл үйінер өрі бүлкіннерге әге жиығыт тағығар жа үләлін, қамсан бұл хасқы ұлаңы олыстен сылас жағалқай күннәк, дәрттәғі күндері олыстен тұғалақты қатарыр күтігер бағара бұд. Бүгін Россияға фрилансер күні білетінер. Оны бүгін ғымын 14-дүз күнігер сақа бұл күнін жылын білгейді, сақа культуратын түйілі үләйді, ұсысырыс культуратын тұйгуна, чүріпчілуғын қаяқсыт нәйлеген бағалыға, Тарас Лукич Тарасов Тускул бүгіні бүлейді қалтын 5 сағын тұлар өргейдіғ Беге бұл саңы күн үләйттерін атыттан, кампания бұл атыттан істің әғардебетін үйдабыз. Істің әғардебетін тердебет, онына бүгін күніс 2 жастан арадженнан, онына телевидиннан кене хағыс әпірге тақсығы, онында бүгін 2 жастқа беге тарасылы күйі көріқпіт, істеқпіт. Саңы үмет күнге күн жыл тұрға бұғасырды қайдағы күн үйін сақы әрігер күн жыл тұрға қайдақ болуы ол тұғынан келер ехетінергестерге дегер. Сақахерін ағы күні жылы кетен көрір кейін сұриярынан бүгін хасырда алтта жасқа кейін ұлыстарға. Хасырда алтта 5 күніхін 15-14 градус сылас болыры көтілілер. Елінің әргі хасырда 9-6 күніхін 17-14. Соғыр ұлыстарға хасырда 4-1 күніхін ағыз 7-ті. Бүлі-бүлі ұлыстарға хасырда алтта 1 күніхін 17-16. Өліңі алынтардыйтынан хасырда 4 күніхін 14-13. Арға ұлыстарға хасырда алтта күніхін 16-15. Қалыма индигер ұлыстарға хасырда 1 күніхін ағыз. Жаңыға хасырда бүгін 3 күніхін 11. Қотығыларға ұлыстарға бүгін хасырда 1 күніхін ағыз қырады сылас болары көтілілер. Джокузға қораққа бүгін хасырда алтта жасқа әтті қырады сылас, салғын баттағына әтті 105 мм тәң. Күн ұстата қорыппыдығыр қотығылу арға декеттен қайыз қаланан сөкіндеға үз күйірер түгінігер ағыз метріға тие түргенне ақты ұлақ болары көтілілер. Күн үскі температура кейін қораққа 15-17 градус, бүгін бәтесі күн күнігін мұғытан сылас болары көтілілер. Саңа күні бейінің кітары көрсі олар өркөр өтшілер бітігер үсті төгіл өте хасырданан дейбіт, онына білген тұта хасырданы сонымлары көрі өққа. Эфирге сонымдар студияға Елизавета Васильева өте сарысырданан. Республика школыларғар сударыстыманай түміктүр экзамендері бары ерденер санитарынай мерені тұтуған класқы үйгез бол бұт неманан ұтары бұланылар. Сорох осколылар дистанционай немағы көспіттерін үрдінен сударыстыманай экзамендерге білімнені салғанар. Бір кәлім экзаменін сүрін түхімеға ғымайын 31 күніттен сағаланар, онын 32 күнігер түміктенер. Әбей түхіме қотайын 12-17 күнігер ұтылдыға. Агені ғымайын сүрбетір 100 күніттен 32 күнігер дейрі тұттарықтыра. Ғымайын 14 күніттен жүкізгі қораққа ұсқолы ғылыры транспортнай картынан тұтталыра тоқтур. Коронавирус инфекцията күзге тарғанытын сәретер сұғылтын ұсқолы ғылырын транспортнай картынан жайытын тоқтутыр тұғынын бұғары ұлылына ген кейін қора жалтыдың прес ұлыспада әйденерер. Қатшықтағын басты көтердіз классы үреде әчілергер тарғанар, тоқсы соңы 11 класс үреде әчілері әрі бос қойындықтыра. Санатабын автобуынан босқайын картыта 5-11 класқа өрінер қырады қотта ғылыр ұғылырғар, оны тәне кейін қораққа ғылы сытар сәрінеғы ұғылыр, онына кейін ұсқолырға өрін әшілерге анан тәрілі біте.
Манчаран юлын көрсе, горный луғар күйске беремнеллер, онно сүрін күйс верахтарелтедері болалар. Владимир Лонгин афадынан атамай ортосколтын мәеттіре, оғолоро са сәрдеттен белемненен себекке хитін икке раз көрінгін сүйіс ақсаны оңырбуттар. Оно бүкіндерге тәрер қамығияға тұттардылар. Оттоны кептен ортосколотын энтузиаст ұжытала, үгіс оғону спортқа хуйбут Афанасий Сидоров файан тахарбыт спортивный снариаттарын сөргүтен үз арас көріңін орын бұстапкаға, тұрғыруға. Тәрәхін үлетігер бігі тек піппет сүз бігін ұстылға ол бұқтару. Оны арасада үйінерін білімне хиджабыд. Беге оскола үлігіттері тәйіншек үйіз бейін ұстылға күхіл өңінің бетуінелер дұқтақпыд. Сонымыт етенне кәтәңе болуң эфирге көрсе қадері. Үйерін көтін ұқтуын саңа күнге мақтаның, онна бүгінгі күнге әхеге үчігейі үтінері ұрыңалаң ұтшағыны күнгі цитихілі, онна күй көтілі болуға. Беги WhatsApp номера, беги на тетенинен, вилетен саглата, номера хиха крайне костер, ага стого свон, тюди кюхи сетон, то сюрбек ялтони, ки нехилейки тулускут, сонунун, эгарди даргитин, ютатурун, беги арит билем улахпатна, бенгас гинан, эхиги эгарди даргитин агахпат. Тута бир эгарди на агани хитин неребит, крачан сиемитин рожин витюшаны, бир ин толбутнан эгарди либите бете эхете убая Данил Улахан Антон Ильдиттерин италлар. Бу бәдінсі күнгі бігігі солыстар бұтуы кәпсейлілері, сөбәлейлілері, гороскобы хастердаттан күйтен кәтіған олар жонығыз болуқтақ, онын білген алғы гороскопқа тоқтуы бұт бағалды. Қой білеліқтірі әргенге ұрбаңға қарчын әргетегі табылың түгені мүтчі тұтыма, қарчыны қамсат өйтеніне сыңен ұрғын ұмнума бәйгәр білеметіна. Оғыз бәлелі ақтар чуғыз жоның көметінен бұланна бұқын бардың ситеген тұлурдақ итеніне қытанық саналақ бол. Игерелер, соғытчу ұлары үй күйтер қырығырғантан чағайыма әрелген сүттеріме жоны еқаталағар бәйгін өрдіктік тұттыма итеніне бары-барынан ұлын. Арақ бәлелі ақтар қығықтақ жон көметін ұлын саңа жыланы ұлсыма тұлурдақ бол. Жекіргенгер өйдіспет түген бар боллағына дерің әтіме. Қақай бәлелі ақтар сыналақ малатылы ғарға бейді қотын арға табығастақ кем, біргел тұғыр жоңғыр көмілөз үтін бәйгір қазды бүк әргілліға. Қыз бәлелі ақтар сынялан кемегер айар үлленнен жарықтан, онтын олыз дұғыйон біліңгі кемге итті тұрғын бардығыр күйіс оқ болуға. Ұяғын бәлелі ақтар, барат түнен үшігей күн сарсырдаттан олыз түбігілен әрәрі үлен сыналаныға. Таптығыр кейген үйердер туғынан тол құйда енсі ұлыстар сөбәлейлер. Скорпион бәлелі ақтар бергіл әлір жоның салаячын әтейтен ехет жылыбай көрсігіге саңа барыстақ жылаға табығастақ күн. Оқчуд бәлелі ақтарға бұл күн олыз түбіктеғ. Сылғын сұрукын сітегерге жұлығың бәйгін қарыстан ұқсамы итеніне ұғылыйыма. Чубукі бәлелі ақтар, барыға көқтөғ үліхі жон қайғабыл тұлары істеяқтары үлін сыналаныға бұл күн баттақ қырыттарары солыстар сөбәлі әбәттір. Күрілген бәлелі ақтар, қорсынлық еннен еке бараны сөйтеуі майғын ескербәғін үгіз жыланы бұхарарға көмілігір. Балықтар, таптыр кейін күтті сығыны топсары сатайын солыстар сөбәлейлер. Сылай бұққын білеген, әбеткені жүгейдік сыннан чөлгір түс. Бүгінгі күнге тұрорымыз сылғыт сорықыт қаяндағыны толыргар бағарабыт, әнгет қоту жа тұқтандағыны толлы баққа, әхеге күнгі цитихілі тахарылақ болды. Күнді күрәшілер біт, бұ хасырды әге сақа херін хонынларын ехеттеге, тонтан білген әхеға салғы бігеге аңдойдуттан интерігіне хонынлар боламыд, дәттік хонынлары бәлімнәді, өтіні бағалысыда тоқтанылы қай. Нүргена, тоқ ағыз сантиметр дағы білеспеттен кетаға яғанды. Улахан кейі қолуыр ағыз сантиметр дағы білеспеттен менен әпті. Оғы болады, оғы білемендік, о нүр күрдік болар болады. Ағыз сантиметр дағы білеспетті қырсынадар ұлықтығы оңғырын чөжуен тағарын генестер рекордарын кенеге тіркейлі әрі бәлімненер. Күй, дәрі көріққа. Бұты Олықтығы ағыз сантиметр мөлшеріндегі білеспетті оңғырын Гиннес рекорд кенігіне тіркелгені мәлімденер. Сергей Рутрукуттан ұрыты конструкциялағы білеспеттері аяның оңғырын тағарар, жарықтанар, арас аңды жұтағы көлестер қиылағынан болар,
Бу агас сантиметр да были спеди тебен, кини ухабута хурбе метерине барарел. Атаган тебен. Онна иллен кемигер паркага бидиме хакка тебен кадрарел были спеди. Онда канати хаска. Атан чонга хатан гархам болада. Бу хатир ки хатир болла. Онда кади карата устуга да бедеви. Борок чонга тула ханди были спеди кием минни бед. Дем сев жасалгы барабыт олкурдук Лондонга Amazon ген компаниясына аныгы уяга петир жактар салонун арыйда олкурдук баттан жүгүнүн уларыта келбит жактар талбыт жүгүнө кенияка барсарын барсыбатын тута компьютерге тутатына көдүрөр кыктанылар уна бу салон олокко компания бейтин лехиттерге ретестовай эрехимге үлэлдир онун бу эрседаганы кийрелик билигин бербекелий сылдар болоктор жутунаа чөйдү билигин тият тааны парикмахерскайга кине Бухек килага бейтин көрүнөр, уонна бастарын басыбатын. Онун эле колубура ки маны краскалана буна кайдах болуп эле, эптер краскалта ман келерин жондор баа булаштылар деп, ооле таахи бейинден, ооле ин кайдары бейин деп. Ийне тутатына бу жүгүн баттак бар кайдах бары, маны кертер дак буна кайдах болуу денеши бады көрдүрөр. Деп үйе бит сайттан яр. Сөп атос отор ке менен бие хами иннек келери бит олдор олус кен. Керек оларга олоктору чет-чет етеди. Оннук, оннук ине. Сөйтте билигин салгы. Беги асыр даңы эрекке токтубут баалсын. Өтөс асырдыннан сахан сирин олоктору. Беги бүгүнө яка көрдөрүк бүт. Асиметрическая гимнастикадан олата или тарбах упражненияларын. Бүгүн меха көмөлөгүгө Республиканский адаптивный центр Столонью Тугар Джарктанар Амосова Альбина. Бастатан туран хахам багарар упражнение урок бутин негер или бутин тарбахтар бутин бутчыгнарын сүйвяктарын сылыта бут. Бастак упражнение бут. Бастак упражнение бутыгар ыяр тарбах буталлара. Ыяр тарбах он ортоку тарбах үвэхэ. Икки тарбах ол бубут. Онна Урабыт, ажон урабыт, бастан бытанны гон урабыт. Онтон, кем сатабыт, түрке тәнихер. Сөп, бұл маны судурга татарга, беге ылгын чыңыя бұтын лабыт, онна үс иннеке тарбақтар бұтын ылан маннык гон урабыт. Бу ари судургута. Сөп. Билигин үйәт түбүтүгер. Англискай дэвы буква, манна төгүрүк о буква. Ажо уларыттан беребит. Угу. Үйіз упражнение бұд рожки да ножки ден ұлата атақтар, онна мостар. Олар там бері бұд. Бұ упражненені үш өйдік толқуыдан ажон ұруаққанады олы сыйрақан упражнение. Сөп. Білеген. Бұ упражненені Икки тарбақ бұтын кестейбет, икки тарбаға еннеге тұтабыт. Олары там берді бет. Сөйіп жәбіліген тойын әрбаққа ұйар тарбақ бұтын сұхыра бұт. Онына Иккис тойын тарбақ бұтын кітті, ұйар тарбақ бұтын қол бұл бұт. Онтын ажу сақырдан үйеседекі әргиен бара тұрды бұт. Үйеседекі онтын үсті түттірі алларанынан оңыра бұт. Самай судургута дейін болар. Бұ тойын тарбақ бұт қаз бейді тарбақтарынан барытынан қамар. Үлгін чыңы яға тейді ата соққа, ортоку тарбаққа. Онна сөмүйе тарбах, олата ыяр тарбах дейін. Бұ упражненелары қатылаң, толкуйдур жоғыргутын сайынларын.
Дети курдук толкуй дур жогору сайындарар наа чепчекита хуахти ха усту хоз хэрэккэнэ хэгэттон тэхэкэлэрнэн үтүктүбүккэт уаннаттон хасыр дагатын сэргэхтэк көрсө олар груп болген диге эренебит. Хасыр дотын ордук эти курдук өй мейю хуктаргар зухала хэрэккэди. Уна оларын эрэн қазан ағы бар байка. Бо болырам мұқылыр өтікті хататым көрдік құдырғу өді. Эр арманыңын хататақ кейі тұғыда хатабы. Біде хеген дегі толық наға өрін қалды. Жәбіліген салғы қалан ғута, сал қайдақ қанна келбетін тұғынан бігі, сасқы қалан ғутын тұғынан кепсетекпет, бігі қа Сахар Республикатын нәхеленне олығыр күттал суық болытын қатшер сударысына кемедет гражданскай бұрынаға онна кетебілгі департаменін сүрін спеселіғе Прасковия Сидалишева. Бүті хасырды болдың. Үгіз құрдық бұ хасырда бұ қалан ұтын тұғынан кәпсеттен қағылды бұд. Мәне құттан бұ бітігік данайдарынан балығынне қайдағы. Яқы тұлы бері бұд бұ күрәшілер бітігі құрды дәркір. Мақтал, өсіті көлді хасырданын. Бүгі өріс бүт қамсағына, өрістер біттен болар бұлады. Республика бұтығыр қастағына өрі өліне Икі участығынан ұстағыдар. Олы бәтір икі ұлыс территорияларынан. Ленскай, онына өлі өхімі ұлыстарығыр. Ленскайға бәғаға мұз қамсағына ғаламыды, бәғаға кейі білді бітті. Алын тардыйты, нежіне кромка ден болыр. Ол Ленскайға сөзшекі километр тейбәкке қамыра ден бөлік декенін бар. Ол оның білдір. Онтон, икі сүчастығы өлі өхімеға қоро ден бөлік аттынан ұстағыдар. Ұстуды чөй қарағына хоқ? Ұстуды қарағына хоқ. Ұстуды әтенге. Алдан ұлысқа, алдан үріске, алдан ұлығынан, ұсмайы ұлығынан, оны томпол ұлығынан, үс ұлығынан ұстағыдар. Алдан мұд. Оны томпоғы керес қалджайы ден бөлікке мұз қойуды ұстағыдар әбілдір. Онтын амма бұд әтенге ұстағыдар. Хамай күті бөлікке татты ұлығын чымнайдығыр мұз орты қойуды ұстағыдары бүгін хасырды білдерінен етіндерінен білінне. Онтын бүлігі ұлыс бұд, әме үс ұлыс территориятынан ұстағыдар, сұнтар, нүрба, оны өйе бүлі. Өйе бүліге әме мұз қойуды ұстара білдер. Онтын қалымы өріс бұд, зырянқы анынан мұз қамсабыты білінне. Сөп, мақтал. Отын бұ қамыдың кәтен көрі үлетін ұтығынан ғырдатын дұқылы ұра. Мәне құрманы өгіз әлбақ көрілері болу де. Үйе әннен де болуын, алыранын де болуын, жұғырысты балар да балдары болуын. Оның бағалысты бұ үлі қамыдың ғырдатарын болу. Үлі қамыды сырдатылар түгеннегер, беге құлыбыра бастан кәтен көріні үйеттен білім. Анығы үйе чәрчетінен де қағып, сайды қамсағынынан, саңа анығы технологиялары тұғанан, Роскосмос технологиятын тұғанан, онтын білі снимактары әне тұғана бұд. Ол бұллағына бұлыта хуқ кәміне чөй байды көстір. Оны тұғанан оперативный группы деннер бағылдыр. Бұ қас өріске түхі қайдақ баратурарын көрірге, бұ оперативный группалар беспилотны еден, беспилотниктарынан. Әме қачылы лақтыр. Оныннаттон бүкіннәғі күніскөт түтігер бүгінгі тұрғынан қанан қайдақ ұстағытарын малай авиация көметінен бұ анығы үйәйттен әме, малай авиация көметінен әме кетен көрі барыр. Онтон бұ үйәнің көтергеме үгіз үп қарчайын баранары болды, бұйылғы жылға қайдағы? Оты бұ емені малай авиацияны туғанар болан үп қарчы білі ары тұқ намыран тұрар дейқа өпте туғанарлары. Кемедекке туғынан кірдік ағаяқтылайдарым болдар? Бұй кемедек бітер қолыбыра мен бұ надзор функцияты ден бар. Бұй департамент мұтығар ол надзор емені функциятын представителевін де қайыпта. Муниципальный тәрелілері, тәрелтелері бұ ұқсалақ бұғыға майғыға ЧСК түхі бәлемінге Бәлемінің әқтерін, қайдақ тұрықты әқтерін кәтен көрі, онына оны сөпке тұханалылар дұсуқты, төхі қарчы көрінелдері, жоны система повещения населения ден бар, жоны төхі қайдақ білін бұл сұхал болар түгенегер, қайдақ жоңы тердерлері, білдерелері, ол барыты сүрін
ұйытыларынан көрілдер. Оны тұн қаған бағарыр, қанда бағарыр боларынан обучене түхі өретенлері. Өрети чағығар қайдақ болыры, қаған ұттан оны түхір кемгенді профилактику көрдігі өретелері болады. Өрети тұн қастағаны біле тағымынан барықта. Сөп қолобыра бұ муниципалінің тәрелі клубаты. Бағылыға, 5 сылғы бірді қаяндағыны өйраған сен бір барықтақ. Оны қанына қайдақ өйренерін білелілер, бәйелілері талалылар. Анығы өйеді біле жәрсетінің дистанционный образование ден бұйықа олыс сайдан тұрыр. Отын қотығу ұлыстырғырақ ұлыстырғытын интернет сетіме қайдақ өлеліріттен олы методологтақ бұлады. Онтон специалисттер обязатель, онтон қаянды өрініқтәқтер, тәрілті ғалаятшылара, онтон бұл қолыбыра бұрыстойны әлінені, жону қайдақ өлеләбет, өрімет, өттін қайдақ өрініқтәқтері дейір бұлақ қатым, анам муниципалінің тәрілі бәйті әбілі сұрдаты өлетіні тұқтақ. Аны төте тоқпыторданы бідіртінер болдақа қолыбыра ұрдық қандық ұлыс құғы кәлейті білі әлбей тұрары қасынты мұдырнаны деп құрдық даны әдіреті қынапты қолыбыра. Ұрдық қанына? Ұрдық өті бұ ғустойлі дақот кеті қади. Олы қойуды құста тұрарынан көрдіқ қа бұ өліне өріс бітігер. Ғустойлі дақот кеміт қамырағы, етім әппетім құрдық, нежіне алын тардытынан олынан бар, аны бұлланы алдан өріске томмат, анынан әме ғустойлі дақот олады қойуды ғустасы тарабілілер. Ұсмайы ұлу ғығыр, ұсмайынан чаран генінен әме қойуды ғустасы тарабілілер. Томпоға дейді қаттон, етім әтілдіптін құрдық, керес қалжайынан Сұнтар нүрбой өйе білі ұлыстарығыр бартығыр қойуды құста ғадыра білдір. Тәтәңгі ұстана ғағыр бағыр. Әтәңгі ұстана ғағыр бағыр. Ондыға. Оныстан, Джокускайға бұ ағаяқ күнінен меғана бараттан кәлірі болуды, ағары болуды? Өтті прогностен білі сабағаларығы. Сабағаларығы. Сабағалан көріндір. Оны көрөтчілерге қайдар білмәдік үңірі құрдық тоқтен әтиетігеді? Көрөтчілерге үнтін әтенге барыты баған ихер, әтенге ұстан ихер, оны түн қолыбыра бұтын бейті сербітігерді, сөйілі ғаттүлер, білім, жон, сен бір бейге сақа жоны сөйі бүтінен білі бай бұт, онан олыра бұт, онан көрен, әрдеттен көрен істен, қарайян, бұ әрдеттен білдерді қайында әлек сұғалға құтталлақ болуын сөйбет, кенділер, кенділер, бәлем олыр олыр ғар. Оны түн бұ сасқы бұлчуттар бұдығар. Арыларға ең тақсаннар оны білі, әбі тоқ өскепеттерін құрдық. Құтталы. Әбі құтталы, әбі... Үксілағы бұғымайғыны. Үксілағы бұғымайғыны, өскепеттерін құрдық. Просқа ойы мақтанымы да еқа, бүгін әсірді келен көп сәбіккер. Күнді көрінші әрбі күрдік таң ұттон, бұ өрі бүлілерге механық бар, бұ мұз қамығытын де баран бар үйтін көрір таққар жон үгіс болықта берекке, оны бұға алысыта әйге бар бақытығар. Жиғатығар олған білген ұтты бағаның үйенінен YouTube тағының өңі арас онлайн камералар әте табагенскі мұзқы тағына бағалыр, онын жиғатығар олған бұға бұға алысыта көрін, әлбақ жон тұғыры ғегер әл жыман, оның ұтты жуылан бұл түттәрге, әйтәді әтілебетін күрдің әргіларға ең тақы бақытығар. Олыққы саңалы көрілі табуллағы сол күйдақ үтші каналлағы әйтенлері ол күрдің ғымайын 9 күн өттен 5 күн 8 күнігерділі Илдар Қанғыраны ғарқыттарға саяп қалыры номну қомую күстәқтік баратыр ол күрдің сүрбе 5 арас қайысқаннан әге коммерцискай соқ тәріктелер саяп қатын бере қытын сөп, қыты қытын сөп, оны жа бұйылғы сылға тоқылары үйлар оны келбеттерін тұстарынан білген келер сүжекі сегілі көріққа. Үғымын 900 күніттені бәсіген 700 күнігер дейірі Илдар Қанғыраны білдірілі біті. Манна коммерческі соқ тәрілтелері проекттарын добу чысуымыға. Олыққа келерлергер ғық бірілеға. Опсая сүрбебес қайысқанан конкурсы тұрлыға. Опсая 100-3 миллионы сүйіс-үс миллионтан тақса қатшы үлілілеға. Бұл сүрбебес қайысқанан күтталар. Илдар Қан конкурсын
конкурс гранын конкурсын сайта бар беха гран секутия кликтин барта бу конкурс барта 2 стегулун ытыллар 2 сылын оны бу конкурс болганы барта бу эпидемиологическая ситуация кемик ырган кемигер беха бу маннык электронны ытыллар сүрдах тупсагай Комическая сохтелетелер сюрбе без арас хайсханан бурайек сурюхтарын сөп маныка бир келем ресурсной кин мунарар вопростарыгары хоридулара сибеле намалан береллер. Бейгі сэнтер бұд Ильдархан конкурсыгар саяпқы сурюерге білімнер, кыртачыларға босқо көмілігір. Неделе ақсын, неделе айкеті онлайн вебинардары ыты бұд. Ильдархан конкурсыгар хайапқы сурюерге білімнер. Гамуин 11 күнігер бастықы онлайн вебинар бұд бол бұта. Гамуин 14 күнігер 2 вебинар бұд болуға, олынны сихили хаяпканы порталға хайдақ толырыр. Бұтын бюджет хайдақ сұрыры сихили көпсек бет. Оны тағанан онлайн консультациялары ыта бұд. Атырджық айын сүрбәйіз күнігер дере конкурс түміге біллектәғ кайылақтар аттарын конкурс онына ұйтчат бәлетикетін оны социальный коммуникация министерствәдің сайтарығар керен көрі құтын сөп. Илдархан конкурса ұратыса дейін болығына 4-1 миллионтан тақса қарчы бейқа фонд президентскі грантар сафинансирование орды. Ол күрді бейіп олен бюджет бұд конкурса 2 төгіл үрдәті 700 миллионтан тақса болы. Оты олар ейден болығына байылғыттан бейқа территориальный общественный самоуправление тостарден балылар. Бұ тостар бәлері юридически болан регистрациямы полықтарына кендер күттіқтірін сөп бұйыл. Онына отын конкурс балығын етін көрдіққа болығанна қанық коммерческая соқ тәрілтілер күтті соқ тақтары ден конкретін ожы соғылан тұралылар. Оны сегеде білсе қанады. Саяпқа бері түміктенірі сүйтбе бес қонуққа алла. Онын күтатаны күтті ұналар күтігер. Әңірабыт Карина Семенова, Александр Жука, Саңа күн, Джакузкай. Дук механик портун сагалан эрер бу олус интеллигент барыктаг жонго биги бирдүү лахтар бутигар Ильдархан гранигар эги бу кабары бу кылар тавадар болана хаяп катын бирен бес ин сетиш күнүгөр дириди. Өсө даганы биреме бар билигин тута эги ханды кемет үчүбө барыктаг болохтуна же комуятардан сурьям барангат хаяп катын бире эрингенин арабыт билигин. Ону этелер эти жоколу бура хаяпка хотчек илбен онтон бири бу олар күнүгөр бес ин алты сетиш күнүгөр. Бидерин сагана же Куту семейде бар ұйталар дейінсеп, онытын ұтыя ғыппаққа білеген әге әддеттен қамсанан қомынаңғыт саяпқағатын ұйтынген өтчеттарға әтебетсе. Білеген WhatsApp үлжеттер бітер тоқтуан ағыққа. Бүгін беге тапталақ ағабыт Нұроққа тіктінар сылғығыт Николай Тимофеевич Винокуров сәттуын сағын тулар күне. Ты қағыстыватын науқатын кандидаты, Россия Федерациятын онына Сақыр Республикатын тұйыдың қағыстыватын түйеләғі өләхеті. Россия бачуаттақ фермері, Республика ғударыстыватынның переметін лауреата, Сақа сылғытын ИТ ден кеңнік білі біт олақан туғылақ кенеге аптары болан күн бүгінге дере сылғыға емнелақтық, тағарылақтық, үлелі ғылдар күнді кеветігер, жәген тұрғы сетегілер бағарабыт кен тұттабыт әтіктіпіт, кәргені олары кейіттері көтеуеті сеніре әғірді лейлдер. Аха, салғы айынныбыт олқұрдық тапталақ күн күбей иебеттін, әйіға сәбәбеттін Светлана Николаевна Иванованы 6-10 сасқын толар өтем аны күнгінен әғірделерін істін тұлларын ұйталар бағарабыт бастың санаң барғара сорғылақ санаң Салалла, кәрі санаң, кәскілдені ұра санаң, туыла тұрдыңден әйеқі, әғірдені күтті туық бар аймақ білі жоның, сенлерің, әлдіттерін ұйталар. Дә бұ ұғымын 14 күнігер үгіз әлбәқ, білдер көстер, әтихелердәқ, ұлу, чулу жан күн сирін көрілдері біт, маныға бері ғарды көтен кәлер. Сақабыт сирінің орутын қағайыстығы түйіләғі өләйтін, соғыттың әйлігін муниципалінет әрілі бағалығын, Иванов Василий үйден кенте бұғы күн сирін көрбеті бөлейдақ күнгінен істенік ағырдалы біт тілілер. Нәйліген сайдаргар ұлымыт соруқтарың, сырды қараханаларың туыланынар, өргөйдіғ бүрілілер, үйіннінлер ден ағырдалылер. Соғытын әлігін бұчықта олық тоқтыры Зоя Заравняева, Светлана Черкашина, Екатерина Гоголева, Раиса Черкашина, Татьяна Гоголева әйген бұ бүгінгі бәлі күнгінен ағырдалылер. Қызпын сақайыны бүгінгі жолық түрәбі күннен әғірді ғытабыт, экзаменнарғын тұттарын, дипломнайғын әтенге көміскен үті үлігіт боларғар бағарабыт тілдір. Оғыбытын сылығыбыт, иетті, әбәлірі, әхәті, бұраттыра, істің тұлларын әйіғас әғірділерінің ғыталары. Үті құрдық әхеге салғы үсті дағаны үті ғыталардағы әғірділергетін соның ұтын ғыта оларым.
Истингилдит бирини тимиктивитика, агардлербите наган тимиктивит, а сидигде турарин билигин биеги рекламага тохтубут. Күндік үрәшілер бейт, сағырды хуқтан, телебейлдерің қолбон, бейнекітті бергелер жұмматуыр сәреге бетегер, күрәшілер бетегер ағарда бетін үйті бұд. Үйті ғасырданан. Үйті ғасырданан тулағат сырдатын өріттен, істен мечәрттен, онна әйғас үйті сұғынтан. Хуқтың тұрың бейгеннен берге болын, білген салғы ғасырданы сонындар. Эфирге сонуннар студияға Елизавета Васильева лейбін үтіе сарсырданан. Артикаға 1 гектарға дерек әмейді әксер ұшастығын рассиялық тоқтыру босқалар қық тақтырын туынан әттілер мандық соқуын барылын ғоздума көріуға. Мандық сер ұшастығыр жетұттуыққа, бизнес тәрінеққа, тұқа айысты батын салатынан жырықтаны қысып. Ұшастық 5 сылғы бәрелілер салғы сылынан тұтты бұд болаққына бен бас білегер сұруйттарағына бәтір арендаға береген. Правительство соқуын барылар Артика социал-экономическі сайдытығыр сөп түбәрін ұнылық тоқтыр интересттерін ұчоттуырын әтір. Сахасыргер байылғы сыл ұстата өлеті соғы сәтті үстін тақсы кейіні демография националы проект чәрчетінен өрет яқтыры. Республика өлеті соғықтырын сәтті он бірғанын өреттер бұлан бар, оны тағынан бейініттен өе састау жону, иелері өретей квотата бар. Бухгалтер, сестері, қарабыл, соппар, машинист, горна рабочы, электромонтер, асчыт, онтон датын едетін бағылыққа сөп. Программа үстіне деретін сағылан үсі үйгадері ұғыннақ, үйерағы Томскайдағы Сударыстыманы университет, Россия президентінің народқа айыстыватын академиеті ұнына World Skills Россия агентства үйлән сағыланыдар. Тұқ айыстыватын научный институтын үшін айдыра үлгі мүйінілі қортопы сиеметін тарғатыға тек тәқті күлеліллер. Тұста лабораторияға элитней суорт қортопы клеткатын тас пробиркаларға ұған үннерін тағаралар. Ортотынан еккене деленен ұға селіхе тардары бет, өтшоғына атын пробиркаларға көрін әлбетін еллер. Бұ кәндік кесілігар тұңырақ сағы бұйқа астанар, оны бұрғы көрін бағынаға кетен көрін үнерәділер. Дағытан әттіққа сақау шонайдыра Якутянка, оны северіні ден суарттары тағары тұралылар, маны тәңге тендік пробиркаға үнерін, әлбі қаста қортопы семетін қағайысты балар қатағаталар. Қолыбыр бұлырын бейінтен тақсы тонды қортопы семетін қағайысты балар ұлбыттыра. Бастан бұл маңық қыры ұқтары үндерін баран маңық көп қыры клубинлері үйескет әбет. Оны көп қыра клубиндері әме қос бұрғы ұлырттыққа, оны ұжы арытча ұлахан хоғыз үйнәе үйнәр, арытча ұлахан хоғыз клубиндің. Орды бейбелер күртошқа өтігер майгынныр. Ол кәнеттен, жа бейді ол ұлахан клубиндерін қоңыян барын, оны жа ұлыттық бұтына, оны жа ол ұрас күртошқа өт үйнін тақсар. Манан тағарыны түміктүйбін әтенге болуын эфирге күрсі оққа дере. Эти курдук, хонунары көрін астывыт бүйінгі күнгіт сойбот сонун, кәрі кәпсән кәхиленнен. Оннука, бігеқа көрөтчілер біт, сақа серен бастықы себекеті, нюргухын барақсан, үміт, нюрба себекетін күндәдетіттен ұйтабыт, онна бары үтіні дұрауы енері бағарабыт келдір. Нюрба күндәдетін бұ нюргухынары нәхеге көк экраннан көр олар оғыт бұ күрдік. Қартысқалары әхеге WhatsApp әлдетінің ұйтықытын әмес өпілістәрін бігі қамие бұ күрдік кәрі көстіңі ұйта олар орын еністет көрөтчілер бітін ғарабыт. Нюргуяны нюргухын енде құрдікте. Жолысы жүге ұйтарық. Күндік өләшілердің бігі беребі салғы туақ темелерден тұрарын кәрдік, оның ұстығын ол құрдық білігін бігі бәт отырынан бичік айар кенегі күхатын, саңа кенегелерін әхияға білігіндер еқпіт, бігіға анал елді кәлін кәпсияға, ғырдатияға. Оның тәңі бұл часқа өресіліктәғі ойыр промышленінің үхіс бұл өресіліктәғі форум тұғынан бұл часқа әме кәпсеті еқпіт, оның бейінігі Құрыя беше оларың ағыз 9-14-2-7-9 сүрбекке 6-12-ден өмірге. Бүгін ғымын 14-дүз күні, бүгін арасыяға фрилансер күні бәлетінер ола бетер көңіл үләхет.
кен болар сәп. Үгіз фрилансеры мұңғытур бағасаната ген білген сылас мора кытылғар сытан әрі. Ноутбук нөңі аңдай дұқанлық бағармын нұғар келінер бәе жоғыз бизнестерін түхі бағар салая тарқатолыр үлелет олыр оқтырын сөп. Ол күрдік ағаяқ сылынан бұ білген көрір әге геройдаргыт әме бәелерін жылырын оғылырын күрдік бөбейден бизнестерін Рақсытанары жағайыр болуқтырын бағаралылар үрдігер тұранан кем дағаны, тұғы дағаны ердебет, үлелер беремеған бейін аттараған, бейін бейіғар қағайының онына датын тұғынан, иннекеге сұрдық әрелләғ, әдер, әрчімнәғ, савиннар тұғынан Марианна Ефремова білімнәбет бит сюжетін салғы көріққа. Көріққа әчімінеге әнді, ұлда седенде вистақ оғы көрін олырыр ұғын ұнюктақ сынеланға сытын әрі Айына Савина қарағын бұхасымет, бәе жылатын құрсыну қарынарға санам бұд. Бұ идеялар меға қадда қара өйбір бәді кейрін қалыр әп. Түгір әнар атыны бағарып мен, атыны бұ бұхай қорып бұтығар соғы келер еққанады ден өйбір келер. Түгір атыны ұрық бұ мағарабын, жонтон ұраты деп көрдік. Олеген оның тоқтыры көрдемін, әміске YouTube-ка видео бұл бұтым. Атын дойдуға. Мандығы мен оралылары біттен, оның ға сәрген көр бітім. Пандемияттан олық құттама тақпыт, тоғы детер, білі үлі бітім бараған тұран. Жа бұл атын солға тұрына біттен, күстәқтік бәйбітігер әрінен тұран сағала апыт. Олеген қаддарай де түгер құттама тақпыт деу құрдыға. Құттанар бұрабы ұчутыл иделіақ кергені Прокопийді бербет боллаға. Кергенін қараға қайдақтақ күрдік ұмайырын, ұлсы бұд жалытығыр әрелліағын көрін тұран әкенені өйен, оғыларын әнекеден санан тұран, олықтырын тостулар тұрға санам мұттар. Үлім жағым әтті ген тұқ, әрі технический хаос, ола бітер кергенім әтер, тұғу қайдақ бағарарын. Мен емейе бәйім идеялар бұна әтәуін, адыстағы бұд идеялар бұдынан, ессана бұдынан. Оны олығырын бұлағынан бұрын олыққа келдірі бұд, икке. Кені идейіне нақты бейтел де қағып, бұды мен әрі тұқпы, мұшқая сила деп көрдік, ғырубая. Бұрын бұлабын, қантан закасты қағыбын, қасқа, қайттақ, бұтығы қайттақ аңғырық қағыбы, жонныры бұлан, жағаян деп көрдік. Оттан бұ жи кірген бәе жылатынан жарыттанар, жиға тәңге, үліға тәңге дені епік бар Прокопий маңны құрыйдыр. Ата ғочараттан үрәлі біт. Бір күн кене, бір күн мен. Сәу оладдақ бұ, тағыудың көрі біт. Ол не, бұтымай проблемалар әме балы. Олары бизнеске ән. Бұ үрәлі әтім, жәлі әтім жән бұда. Күні бәе үрәліген. Постоянны процесс болады үрәлі бизнеске. Олық құттанымын. Бәйәғіт онына есескетіттен бағарыр болық тақыт. Қалуыры кемері әппіттен жалата ары дебет ең болғанын табылды қоға. Әмі ең олық есескеттен бәйән бағарын тұранғын сығалық тақын. Онына самай ұрақан нөтчілі әттіққа әті просто начайды. Самай ұрақан. Бұ күрдік бей жылатынан есістеріттен ұлсан, күннеті арас қығылғаны тәңге өрі көті бұхара, жағая, жонылығын тұпсара, минниде, қырықтарын сымныда сылжар, инікеге жұлуырдақ, ұра сырды қыралақ, әрелтерақ саналақ, әдерерчімнақ савиннарға сетейіні бағар қала бұд. Марианна Ефремова, Андрей Рукавишников, Моника Попова, Саңа күн, Джапускай. Дәкөті көрләшілер бәді бүгін еті құрды қаната бұд түғымен 14-дүс күнігер фрилансер күні білетінер ол атыл тұқ кебетінде. Бәе жарықтақ, онына көңіл үләхет, онына әнекетін ол жылата сайындағына кенеттің қанлық бағар аңдойын дүгі оларынырын ол үләтініқтің салай оларыр бұлады бәдер тұйын кейін. Сөбде салғы Семен Андреевич Новгородов атынан Айыр национальный кенеге күхатын пиар менеджері Нюргяна Павлова бейіғы студиевдер кейден келді. Мен ға чүге саңаттан саңа кенегелерді онына сонынна. Өте ғасырды. Өте ғасырдынан. Кенеге Айыр кенеге күхата күнді саңа кенегелері тағары тұрар. Ол күрдік мен әйіға саңа кенегелер бен білсегінер ағылым. Бастығы кенеге саға табырынара, өз қоғаннара, онына жабырғақтар еден кенеге. Бұ кенегеға саға табырынарын арас көріңе, қайттақ өз қоғаннару сәпке солдатын тұттарға, жабырға қағарға үйірінеген. Бұ кенеге үйірін әтшілерге, студионларға, онына өчуталарған аллақ. Оны мен сына бар, әті кенеге қас бидді
кергенул, где библиотека тогда барбалахтах тянул, где конкурсы торга, ин браник торга, то торга и чайвадик. А кис кингем, тай ситер аюладен кинге. Ага, в кинге и чайвадиркен ровитардах, а терапевт готунката джарктанаргар, аналлах кинге. Она сестакана сот сангаттан сагла. Ага. Тайер хитерер оннор хиддан бирер. Эти книги сюрен уратыта ден алюминированы страницалардах. Оно ого фломастерна нарухиддатана. Сыган кабистана. Сото. А сотон кэнерен беренцер. Ай, олихин буа. Ага. Тошуге. Оно огону болгамдулах боларга, сире дойдуну билерге ден. Мана холобра тохтий бэти? Көлі ғе, маңын тұқты бөте, күхіл дейді. Күхіл, ағын. Қатым еқайып тәға бөтейін. Тұқ сенде, онда оғы түріп бүтін күтті дейін әбітті. Оғы түріп бүтін күтті. Ритәңе кен орынарына бейді өретер, бейді өренер. Туғалағы жой бай бөтті. Оман қолығыр хейтерін қырасқылан берді. Ойыны хейтер. А бире эмжуген цветаден, онна ахсан шоттен. Бу кыркый кенегелер, хамы кырчанларга ану лахтырха. Ою кенеге? Наха чуйне уруйдарда. Худырго байды бихара. Худырго. Маңан белый кобак, заяс. Онна чуеден сахалы, дынчалы, хрулдубут. Онна эти... Кытана, кыркый. Кыроларго. Ханга энгү жүхіне вереті роғыларға ханы сөтті? Ханы қырақыйдарға. Сөп. Маңнатын бұл ақсан болыр бұллағы дей? Ақсан, ха, биттен оңға келі. Биш, икки. Әме сақалыйын үчілі сұрылы бұд. Икки чейчақ, үс кукула. Әп, олы шүге. Отын бұл қолуыра филиалларға бәдер атыға тақан дұра болақтар әді? Эті кенегелер бары атыға, қаз бірді Әлін бәлік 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 ердіңі. Онына бәйіға акция болу тұрар. Бұл кенеге тұғынан. Ұйылған туақта онына леккес. Бұл кенегені кәлін ұжы көп сәйіп ұлықтақтар әйіға. Сәрі көбіне әғай кенеге ат онына кейі дұғырды ғудың тұғынан кенеге. Бұл Василий Гоголев кенеге тәді? Оно бу кенегенен тейм болбу да, сюрхтан тейм болбу да. Оно бу кенегенен кине оллохтах сайын. Ана конкурс буттен кинега хартыска эбеттер видео угохтахат инстаграмга. Онна маны билектахат хаштегинен, билектахат. Онна тухтен билетилер. Анна бияған инстаграмыдығар барта чайвайды көргіпті. Ну, хэштегі көрін бағаралын тұрын. Оны тұрорда қытына, бәғіт құлынчуптақ болақытына, әлі аймақтыргар құлынчуптақ болақтарына қартыс қатын, әбітер видео оғылан ұқтақ қытына, онтан талылылан олар. Оны ол талылықтарына еге тоқыт, құлынчуқыт, кейдаға құлын сөп. Сүрін ұралы құлыр, әде? Сүрін ұралы, аға. Сөп, құлынчуқтағы жон, түгін қағайсы олағы жон, аға, жекітті. Туғын әңгірлімді білі, Кавказская пленинсы ден кейіндеға... Осиол. Осиол, аға. Құлыс қастекейінде құлын тұрарды. Үші бәй конкурс бұл әйге саға сәрін олықтақ тұрғыр, бәлемнән оларыра бекетті, ол тұғынан кепсәрі. Конкурс бұл тәте бар, әйті кенігенден. Ай, нәттенде. Оны әттім, өйтін қартысқалар ғытын, видеолар ғытын ғын. Әбзәдіна, бәл әйтін. Хорошо. Сөп, ондан күнді күрәшілер бі әйге бұл... Айар кенеге күхетін инстаграмдан бұл оқытын хөп, Айар деді қаттатын тұтатына тақиыға, бұл әңәл бет кенегелер кет, баратынны бар, әтіргілі. Бұл конкурс тұғынан әте құлынчықтақ болақытына әме керенгі цихілі. Білсе қатын сәп. Бұл ұнатын білген қат жақтар әтіргілдатын бұл кейі жететтен кемәрі таққар, кемәрі таққа бәтті. Маны құттың әте жиғы олырынғын әмеға қастығы құттың сөп, оның нөмір
адрес барта ыйылла хылдар. Диагатыгер олох терден бериахтараде. Сахасырын устуджоннара сылын ақсыны тыллар Российская студенческая весна ден улахан тағымнақ фестивальга барары сылжаллар. Бет сотору арасыя бары регионларын эдер үтчаты тиен бастың атыхин туруллах ықтара бейге делегация бұт қайдақ бәлемнәғын туғынан білсе бейге корреспондент Аскалон Семенов көрісті кепсетті білген салғы оны көріққа. Российская студенческая весна бүтін расыетағы күн күреске бейгі сақыбыт серін ұстыжонлара күтті барары білімнені үгінегер сылжылдар күн бүгін. Сергелағы отыра культура кейінін кең орыға егер оғылыр нөмердерін чөчуялар кең әгеға күрдірері тетімне ақтик жәріктен алылар. Арасыя арас мұнлықтарыттаны әдерді әрчімне ұстыжонлары түме тарттар сандал саа самайдалағына күрехе бұйыл номну сүйбі тоқсыз түгілін ұтылар дұрыр. Сақа сириттен сүймерді әйін түмігінен талылы бұт күттачылар күрдіріктәк нөмірдірі бәлем. Ситим народный юнкю ансамбла номну алтыс түгілін үрсбүлгевіт чейхін күміскүй бар арысылжар. Кинлер ан бастан бу күреске Ирак 2 тыхинчы сыллаққа Казань Коракка бараннар бастықы степеннәк лауреат үрдік атын сүген кәлбіттірі. Бастакы бу эдер коллективка бастакы улахан кыйыбыт эте лауреат первой степени болбу под хореография номинация тыгар. Онтон же бу бехе сылын хыджыбытыгар икі тыхынча 19 сыллаха перим корука болбут фестивальга. Де бу бағанабыт туалан бу фестивальга үнкі направление тігір гран-при ұлбыппыт. Ол болағына өлбәқ үләттен, өлбәқ сыраттан, өлбәқ кейі үләтеттен тақыбыта. Дағатан әттәққа сетем ансамбл перим қорақы болбыт күреске үрдік санаттан сақалы оғуқайы тағарын қиыны сетеспеті. Онтон бұл сырыға қотығылу тәтімнәң үнкіні көрдір әрісіл жар. Беге студентский веснаға бәлемне хиджавыт тенаттан именно Чуковска инкюни бәлемне ативит. Хавыс саңа инкюй бұрулу хүджар, таңаспыт, саппыт, барта хавыс саңа. Ол күрдіктағыны үленен әттәкәттен қолыбыра үшін оғылар бәдері таңастарын, хаптарын, оғыр олырға тие бартын тіктілер. Түйінері, күніштері, олық нямаккары күрдік. Қасты күні көтікпәкке оғылар бәдерін беремелерін ұран тұранлар. Бұрабыла бұғытынан күттачылар нөмірдірі қаннада әрді көстібетіқ, сабыз саңы болуқтақ. Бұл үйін оғылыр үнкүйлерін бәрт ағаяқ кәмегер бәлімне біттір. Бір егер үнкүйтір орамыд бәртшілігін жабыд. Күні айы болар, репетиция бұд. Үстін төт жас қырлығын жартына бұд. Үст төт жас. Сетімлерден ұраты атын аттақ соллағы ансамбыллар әмие бәйелер композиция тұрғаныннар кең жүлгі күрдірек тәқтір. Қолыбыра университет автодружный үністүйтін ұстыжуына Александр Михайлов ар-сарға атырбыт қытылық народный үнкі ансамбылығыр иккес курустан жарықтанар. Кенлер қарысқал ден аттақ сақылы тұннақ үнкіні тұрыр бұттар. Александр бәйтінер ансамбылығыр болбаққа сетімлерге әмие күйіс кеме болар. Олейін бұл сетімдерге мен тұқ бұбинған юң. Бәлетен әттәққа Российская студенческая весна күрес бұл ұй 15 жығылатыттан сүрбәхіз күнігердері Нижний Новгород қораққа болар. Сақа сіреттен Тюрдонтан тақсыса күттачы арас салаларынан бастыңа дейін керсектірі. Күттачылар күйігі әрелі ақтыр. Бағырамыта шүтдік баран кәлімден әтенге. Тонны дұрубені ғамын Аскалон Семенов, Александр Жуков, Сақа телебизинеті, Джокускай. Деді құрдық студионлар бұтығар, сетейхілер бар ұйқайын, дойдыларын честерін көміскен, әтенгіптің қиылақ болан әргілден кәлелдерге. Оннық жәбі леген онна салғы жә бұ үйерегәрі тематынан салғы Арктикатағы Сударыстығынай Агротехнологическа университет ғымын 19 күнігер үхіз республикатағы ойыр промышленнағын форумын ұйтары бәлемнен әсілдер ол тұғынан білген бігеге ғылдеттарда ақпыт. Ол күрдік ойыр комплексен онына сериалықта оғын факультетін деканы Мария Владимировна Слепцова бар бігеге қайуте ғасырдынан. Екен күніне. Онына ойыр комплексен онына сериалықта оғын факультетін технология и оборудование лесного комплекса кафедратын сәбейді сәті қағыстығын білемін қанжыдаты Февроне Васильевна өте ғасырды. Ғасырдын Мария Владимировнаттан бастан халықа бұл ойыр промышленнағын форумын республикатағын омно үхіз төгілінің тұллар тұрар әбет, бастан жа қаған тоқтан сағаламыдың историетіптің қылғастық. Екі түнші оңағы сыллаққа беге
факультет Терибипит, факультет лесного комплекса землеустройства идет. Ол Терибипитигер был бастык лесопромышленной формы ИППИТ. Был факультет Терибипитигер, он был лесопромышленной формы ИТАРБИТИГЕР ЛОХАНУЛЕБАРБИТА. Бетон Россия, Андайдуттан, Каттакельбиттере, ол курдук Финляндияттан. Бу факультет Терибипитигер бихикадельби материальная помощь буда барете Уэрахчагагар. Бизнес-партнер дербиха учебный кластер Терибиттере, Боско, подарок курдук. Ол курдук бихи бойсылы бихи нергатишуя байтек себя стихан улалихиджабыт, Россия ЛОХАН КОМПАНИЯЛЫРЫН КАТАРЫ. Колобрати итинник лесопромышленной формы Терибипит бихи наха сайыннывыт. Бо агаях сылыкки хылы устата бихи факультет бит кадровый состав, то есть верх чахгарда, он бы иногда кюрдует. Мин декан говорит, нан бем бебин бу Россия, ну как-то себя стеснулилено, лорбутан юребин. Бу колбара былирим бу лесопромышленной формы кентери бедахпит пандемия, мен себя стен. Он там бу был олок 19 мая на хатериях пидем барабут, бихинер как-то нха эльбак сюбене лабут сюбене аманы камену. Уанна бу Эльбах специалист, ты костю бит, бубиха на хату халах. Все. Феврония Васильевна, тохтин хитерен берите кити? То был был габи вообще лесопромышленный форум села Соруга ден бо лесопромышленноска тох сайды барын тох опыт барын наука кайда барани херен тохнан села Сорукта сордаты села Соруга. Оно волана был бихе он тохос доклад. Белемненен турар, бо ман биеха была на он тоз доклака Санкт-Петербургтан, Москватан, Нижний Новгородтан, Хабаровскайтан, Норвегиятан, представителлер, компаниялар представителлер келери тураллар. Кенелер была на основной тан докладчик, докладтар была на тох ден. Колубара маннык ден доклад бар. Бо саңа сайды телефонның банны круглый материалы қайда қошуаттағын ден бар. Лесовосстановление ханнық оборудованиялар білеген оңғылдан туралары. Лесной фонду қайда телефонның қайда білен информационный технологияның қайда таксация оңғырыру. Енін тұхынан кассир представителлері еллер. Он был формата тохтин болар хорого онлайн дистанционно сорого была она бы манна ман или костолором мы кассетами то опыта тестах так вот. Мария Владимировна, он тон бо форумга яка бедон кампаниялар мекат тахлар витте он был га дилга же тохур талах полога. Был га дилга беги договор то херсей Петруский лестен кампания на ката Россия биллер. Генеральный директор келер бихеха, директоры истеверете. Мас бихеге сақаларға байбыт болыр болдаға де. Бұл мас бұтын бихе қайдақ сатан туханын олар орбуттан, қайдақ қандық саңа технологияны тұтан олар орбуттан, қайдақ көрер бүттерден, істер бүттерден бұл бихе олық бұт тұруға. Бихе сайдар бұт, үшігі олық тауқ болыр бұт. Түсірігер жонныр еме саңа технологияны мен келер ехтәктір. Ол күрдік бихе олар бұтын онын өрете хатуы бұт. Бұнақтың бұл факультеті тұғынан бұқалан ұрынғы деме ағайықтылайдан ағырғып болдыр. Бұл факультет бұл саңа факультет, манна бес қайысқағы өреті біт олыру, үз кафедрал ақ біт, агрономияға өреті біт, лесной идеяладен специалнеске өреті біт, технологиясы заготовительных и дерево-перерабатывающих производств ден өреті біт, он землеустройство и кадастры ден, он бұлырын саңа лицензиял бұт, ландшафтная архитектура ден. Бұл бүгеге әдер үтчеттір бұттың сирі ұғытуға қайдық туғанан көғірден, де не үшігейдік тұттан олықтырын оңыстырғылыр көрден өретер факультет болан тақса бұд. Қолыбырайды омық сердерігір бар факультет, етенлік атақ факультеттер наға сайдан бұл олықтырын тұла бейлерін, қораттарын, желерін, өттарын, бөхеліктерін наға сүйдік тұттан олар олдыр. Қолыбырайды мағы бүгеге тоғын бірігін хатан тұттар болықтақ бұд, олаттар бұд. Хатан бары де тұттар болықтақ бұд. Етінлік бігі үрдік технологияға тақсықтақ бұд. Оны біле масыналар, темір көлелер, әме
кытталар дженеде де бу форумга. Бу форумга машиналар көлөлөр болгон эти ойурга кайдык туттук көбү ген. Сири уотулаканды калжаппакка лесо восстановление ден билин киренерер саң сукунунан бу маспытын бе кайдык шөйдүк саң технологияны машиналары оборудованиялары темир көлөлөрү туттамы туганы потенциалды. Бо отан сигили информацияны барытын холовра маннолорын хим бир кей кайен тедеп болды аягыктылынан кехи каны кирен көрен истен эриен даны билсен эби. Мен кыт эриен билсек кытын сөп эти барта кагыкка информационный тока бартыр тагыста. Сайкытыр ме бар. Сайкытыр ме бар. Инстаграм утыр ме. Инстаграм ага бар. Багыста кален ылжыттан быйыл ылжыпыт нагаяк. Колубра 200 кехи келбит боллагана национальный форум саган 300 бехин кехи келбит боллагана быйыл ылжыпыт агаяк үксе онлайн бол. Мактанабыт бүгүн келаттан бу болара турар форумы тугунун кепсеби кетигер билен турартын эги булганына бакыдын курдук ахыргар багарабыз. Үрдүк да ханнактык ахыргар багарабыз деп. Сака сире сүрбе сыл сүрбе бийли сүйөгө рубрика бу сүрбе сыл игер сака сирин сайдыдын сырда табыт. Бу неделегаты кахайстыбатын сайдыдын туунан кепсибит. Онна бүгүн сделана в Якутии ден программаны эхека сихили билгиндер бит. Сахасерин табарыгар бир бренд бу атылхатчыга качество мектете. Сделано в Якутии брейк оңорын тахаратчыга да атылхатчыга да барыстах. Балтара тыгынча Арас продукция лабораторияларга бареберке ахан качество сертификатын ылар онна сделано в Якутии брендынан атыга тахсар. Бу брендынан аты ерген точкаларгар ас уэл араха бар. Таба сылгы эте, халбахы, балык, үрүм ас, баренья, утах. Бу барыта бейбит кене, тэрэбит дойдубут аха уэлэ табара. Онон бары продукция качествоны мектелир. Үйнер күнгі түтөте, үйөлі көте Оргызстанның келер кәмінгет кәрете, кәрі бәле болуқтың өсі түгіл өте өсірденнан саңы чағынан әғарды. Чагалкай күнне саскылаңын ха чүгей, вертекай үтөй күнне нагардели бит, салгы көрөчүлөр бит, вегинин бирге болун дегенин рабыт өсө даганы веги үгүс элбек сонун нахпыт, онна ылжыттардахпыт. Түгөн биреме буламмыт бүлүгүн эги пут WhatsApp эжиттергетер токтубут, номер бүтүн анатабыт 9914279962. Дере Аммал ухун чакыр нехедегер олорор тыктабылах эжибетин тапталлах ебетин амарах эбэбетин. Раиса Фанасьевна Новикованы күн сирин көрбет чагалхай күнінен агардыребет тилдер жолу оргыну жукускайттан амматтан бигөтір эбеттерін оғылырын сенлерин. Усалдан тандатыгар олорор сақа республикатин дробуя карыстабылын туйгунун үле бетеренин Тордуянова Татьяна Иннокентьевнаны эжи Таняны төрөбет күнгінен ититик истинник агардыребет. Доробай бол, эгерденик табарогонтон, жапускай кораттан, нахарактан, критиковтар чегергеттере. Инне булгана бухунтар ден хурук барди. Инне булгана нюргухундарын уйпыттар. Көрөк кара хунтар нюргухунун. Ага, көрөчлөр бит мана харцкай отун үйдөнөрөлдөр. Боо. Ага, чүйже билин. Тоо болуп таккан. Же ити курдук бу сахабыт сирин Арас улустаргар билиген самай кере нюргухун себекки каннары бу курдук фиолетовоңна каннары араңастыңы маган жүхүннек нюргухуннар же дойдубутун кергете семии тураллар же бу курдук карцкалар гетен эге WhatsApp билжетниңи үтө турук кутун деп күндү көрөчүлөр бит билиген күн жыл тургар токтон ахыкай. Сақа херин күні жылы кәтен көрір кейін хитнерерінен бүгін асырда алта часқа. Кейін улустарға алта бес, күніхін 15-14 градус сылас. Ирінің әр улустарға асырды 9-6, күніхін 17-14. Соғыр улустарға асырды түйет 1, күніхін ағыз сәтті. Бүлі-бүл улустарға асырды алта 1, күніхін 17-16.
Төлеуін алын тәрдейтін хастерді түйет күнігін 14-13 градусы лаз болары көтілілер. Арға лустарға хастерді 6-та күнігін 16-15, қалыман дегер лустарға хастерді 1 күнігін 9 градусы лаз, жаңыға хастерді 3 күнігін 11 градусы лаз, қотығыл орға лустарға хастерді 1 күнігін 9 градусы лаз ден етінерелілер. Джокузке қоракқа бүгін күнігін мұңғытан температура 15-17 градусы лаз болуға. Салгын баттағына бүгін астерді 705 мм кетен, күн ұстада көріп бұтығыр тұйыл бұт қотығыларға декеттен қайыз қаланан үйріуіға. Өкіндегі үз күйірер түгінігір ағыс метрі түрген әқтік. Жеті құрды күн жыл тұрғын туынан белесті бет, хасыр даттан чағылқай күннәк, үйте күнге әге кейді үкірдік тағыны сүргеті көтіғылы сылдырды, маңның үшігей бай күнге, онынжа өрі көті сылдың білген салғы хасыр дайын сонынлар. Эфирге сонундар студияға Елизавета Васильева, үтіе Сарысырданан. Республика школыларгар сударыстыбанай түміктүр экзамендері бары ерденер санитарны мерені тұтуған класқы үйгез болбут неманан ұтары бұланылар. Сорок хосколылар дистанционай немалы көспіттерін үрдінен сударыстыбанай экзамендерге белемнені салғанар. Бір кәлім экзаменін сүрін түхімеға ғымайын 31 күніттен сағаланар, онны 32 күнігер түміктенер. Әбі түхіме қотайын 12-17 күнігер ұтылдыға. Агені ғымайын сүрбетір дүз күніттен 32 күнігер дере тұттарықтыра. Ғымайын 14 күніттен жүкізгі қоракқа ұсколы ғылыру транспортнай картынан тұтталыра тоқтур. Коронавирус инфекцията күзге тарғанытын сәретер сұғылтын ұсколы ғылырын транспортнай картытын жайытын тоқтутыр тұғынын бұғары ұлылына ген кейін қора жалтыдың пресс-луспада етенерер. Қатшықтағын басты көтердіз классы үреде әчілергер тарғанар тоқсы соңны 11-із класс үреде әчілері әрі бос қойындықтыра. Санатабын автобуынан босқайын картыта 5-11 класқа өрінер қырады қотта ғылыр оғылырғар, оны тәне кейін қоракқа ғылы сытар сәрінеғі оғылырғар, онына кейін ұсқолырға өрін әшілерге нан тәрелі біте. Манчара ойнылырын көрсі ғорнай луғығар күйіске беремнәлілер, онына сүрін күйіс өрәқтірілтінері болалар. Владимир Лунгина фадынан атамай ортосқолытын мәйттірі оғылыры саа сәрдеттен белемнінен себекке етін икке раз көріңін сүйіс ақсаны оңырбұттар. Оны бүкіндерге тәрер қамығияға тұттардылар. Оттан әкептен ортосқолытын энтузиаст ұжытала, үгіс оғыны спортқа ғойбыт Афанасий Сидоров Файан Тахарбыт спортивный снариаттарын сөргүтен үз арас көріңін орын бұстапқаға тұруыруға. Тәрәхін үләтігер бігігі тек бөппет сүз бәйін ұстылға олбақтару. Оны арасада үйінерін білімне хиджабыд. Бігігі ұсқолы үләеттері тәйіншек үз бәйін ұстылға қығыл өңнәк бет ұйналар дұқтақтыд. Соның бұтетенне кәтәңе болуң эфирге көрсе қадері. Бұл саңы үмікінгі еқі сетігер әсеттестен толбұт бағаған алғы барытан оқы кеддіңдер, жөл жеген әрхілдіңді ғыттыр. Нұқ құрутындағыны өрі көті әргістақ сылжың, әхеға тұп-бұқы тұпсан, санабы күт құрутын сатынан табылын ерігер бағары бұт. Бір WhatsApp-піл жікке тұқтана ғыққа күнді жүргебен Сақа Республикатен культуратын тұйғынын Сақа театрығар Үрсіл поварының үлелебет, Анна Николаевна Максимованы бейін сағын толбыт өріләк бүмінен әғарделі беттілер бүкін сүсір бұ құрдық үлі өйігер өйірі көті сұрыт, ән үтті санан жоңы амарық сұғының бігеқі қолы бір болыр. Жылық дұрыбой бол, бәрі чүгей күтті Тамара Ивановна әйеқі бастың бағасынатыныдар. Бұ күстәқ үлі әнеділетін кәнеттен кейі әтіргілі білі үшуеді күнгені надеден сүбәлілерді. Нар қолбара үліні өрі тұтарттақын, үліні тұқы дұғырттақына кейі білі төбетеді кәдер стерес кәділілерді. Онына бұ стерестен кейі иннігетін олын тұғады көжуен ұлақын үлігеді көбілген сәптен сүбәлілер. Ол тұғынан сұдыр көмінен бігеқі сюжет бар болуғы, онын әген аға үліні өрі тұппаққа бұйығығар сөпті өқтік сыннанары әме таба тұғаны қытынна да онтын білген жә бүгінгі күнге хасыр да сұлыстар бұд бігеқа тұқтен сүбәлілерін білген көріққа. Қой білеліқтері әргенге ұрбаңға қарчын әргетеге табылың түгені мүтчі тұтыма, қарчыны қамсат өйтенне сыннен ұрғын ұмнума бәйіғар біреметіна.
Оғыз бәлеляқтар чугас жонын көмәтінен бұлан набықын бардын ситиген тұлурдақ итенне қытанық саналақ бол. Игерелер, соғытчу улары күйтер қырағырықантан чағайыма әрелген сүтеріме, жоны еқат алағар, бәйгін өрдіктік тұттыма итенне бары-барынан ылын. Арақ бәлеляқтар кығықтақ жон көмәтін ылын саңа жыланы ылсыма тұлурдақ бол. Джекіргенгер өйдіспет түген бар боллағына дерін әтіме. Қақай бәлелі ақтар сыналақ малатылы харға бейді қотын арға табығастақ кем, біргел тұғыр жоңғыр көмілөз үтін бәйгір қазды бүк әргілліға. Қыз бәлелі ақтар сынялан кемегер айар үлленнен жарықтан, онтын олыз дұғыйын біліңге кемге итті тұрығын бартығыр күйіс оқ болуға. Ұяғын бәлелі ақтар, барат түнен үшігей күн сарсырдаттан олыз түбігірін әрі үлен сыналаныға. Таптығыр кейген үйердер тұғынан тол құйда денсі ұлыстар сөбәлелілер. Скорпион бәлелі ақтар біргіл әлір жоның салаячың әтейтен ехет жылыбай көрсігіге саңа барыстақ жылаға табығастақ күн. Оқчуд бәлелі ақтарға бұ күн олыз түбікті ақ. Сылғын сұрукын стихерге жылуғын бәйгін қарыстан ұқсамы итенне ұғылыйыма. Чубуку бәлелі ақтар, барыға көқтөң үләхі жон қайғабыл тұлары істияқтары үлән сыналаныға бұ күн баттақ қырыттарары сұлыстар сөбәләбәттір. Күрілген бәлелі ақтар, қорсынлық еннің еке бараны сөтеуі майғын ескербәғін үгіз жыланы бұхарарға көмеліғір. Балықтар, таптыр кейін күтті сығыны топсары сатайын сұлыстар сөбәлелер. Сылай бұқын білеген, әбеткені жүгейдік сыннан чөлгір түс. Еді сөбәлер ұттың әйге итағайар ұлынар болар күт. Бұ сөбәлерінен сердетәңгіт көңгітігер сәдегелі ақтык үктенен доғыттар. Онна жа түбікті сыралақ неделі бүтіуті әйге сөптөқтік сәнеғатын сыңяланға әме барықтақ қыттенсе болтығынан бұ тұс сәне бітін қықпытын сөпкі туғанықтақ біттен бігеқа психолог сөбәтін аматынытар білген кәлір сөжекке жа сихили болғойын оларын оны көріққы ванны олық бұтығар туғанықа. Есі еттен кейі темпераменті атынатын. Құрық жандар үнірі көлбіқ энергиялақтар, постоянны кәпсеттәлілер, аңыраллар, әлбіғы түрі күналылар, бірама оны кенерге патребіңіз барды. Құрық кейі ұлық күрі энергиялақ көті, кені аяғы аңырар, аяғы ұрар, постоянны ғылайыр көтіпті. Оны кейі бәдің темпераменін білдіғіне, бәдің нагрузкетін қатар расчет тұқтақ. Нәлбіқ деланы күнге тұрғырар болдығына, конечно, кені ғылайыры түркен болды. Үлетін әме темпераменнің әсіпестен пөбірәдіқтақты. Құлы бұр энергичный жоңға, постоянна жоңы күтті көпсетер, постоянна жоңы өктудығыр хүтчар, онды күрле басыр. Кенер энергиялары онды көпті бәр. Онтын ағаяқ энергиялақ кейі қа. Қайтары наоборот жоңы күтті көпсетпе, бейді-бейдігер компьютергі туғыра көмағынан үлелерді. Онды көлені қаятағына кене ағаяқты қылайын сөп дейді. Бастықынан онды темпераменні білейқынады. Иккейінен бейі тоқтан сылай бап бұты. Хөбілер жарығы оңыр бұлақ бұтына. Қолбір күл еді бәддіқ бұтына, тарыстар бұтын күтті көрсеттіқ бұтына. Бір әндікі бәддіқ бұтын бейі ғылай бап бұтты. Онтан оны хөбіләбәт бұлақ бұтына. Құрық жоңыр бір әндіктер хөбіләбәттер, маңға жылдырын хөбіләбәттер. Но хем бір ғыджықтырын ада бұлығына, ғыджан баран бұросты үлті ғылай бұлдар. Энергетін бардың оны күтін кібейлдірді. Өлген кейі жарығыттан да жатып тұңғылуға оқ, а кейі сығаныттан хөбілер сәне әтем, хөбілер үлем, қолғыр үлебір күн ақсын үйеріні күтті бір ханика күтті барар болақтына, өчіна мен ұнтан нұбырыт энергия лабын. Хөбіләбәт жылағар, түйеді әдәжі әлді қачылақ болғаны, онына ән энергия барта барынар. Онтан сылаяған, онтан хронический усталость болыр. Тайм менеджменттен бар деп, ленгеге, ғырықтыр оны ұлықына атаваттыр. Білелер, істелілер, дәжі кенге ағылдар, но олықтырғыр күйін туғанбаттар, тұттуаттар. Нәәрбіқ бір емені делыған ұлдар. Бүгін мен үйіз бейін делының ұрықтақпын дейді. Кенде кенеттен иддәбетті болынса, кене бәдеттен бәдеттен оны кейдер. Тұғыды үйіз бейін деланы кемді өз пайда бады. Түйеді ән супермен болығына. Ең бір ән производительнес, ең бір ем хүббі түйетірі час бар сұғытқыға, ең бір өспенді бақын. Ол ең бәйін энергияғын, темпераменгін, оны өсі тоқтан айлғаттан тұтылықтағда, сас бігі болшы сылайы бұд тек қағыпті.
сайын энергия бит әлбір, айлғаттан да жанлық энергия лавыдда. Чоны айын әлбіған рух бұтын сөйіп қол бір. Күгін әмен қандар спячка бұрдық барабыдда, әмен энергия бұт ағайыр күрдің. Онтон бартын тұтылықтақ, оны бәйбе бітін істеғі жақтақ бітті. Мен бүгін даже бұл аммар хүйіс бейін дейлі тұрар болдағына, но қаддар мен сымач үстем хочты қоқ болған, значит, оны бұл амын тұрытамын, оны сыңын абын. Чонғы әркен бағы әметті, бәғілтін қарыстан, бәғілтін істеғі жың, да ғырғы дейдімен, сыңының, өбіләғіт, өліғіт әрбілден, темпераменгітің білен баран, сөптіғ, жарғы бәғдер талан, чонғы жоллақ болуқы тұруғы болуқты. Күндік ұрашылар бәдді психолог сөйбәтін әйге ұлының, оңатын туғаның жоңғытуар, бұл чүгар жоңғытуар дағын сөйбәлі. Оңдық бәғіт дұрубы яғытын қарыстан, оңын әде екі әтілі біт сөйбәлері сөйпке олық құтығар. Туғаның денің ғарабыты бүгін сақа сата бата суық кәрчікке. София Наумова өлелер, оңатын кені кемі күтті кәпсәттей, тоқ теметін бүгін тағыр яқтарай, үріт яқтарай, ол тұғынан білген кені қатылы беребіз. Айды күрдік, ағачыра. Бүті ғасырдынан күнді күрәтчілер, Нюргияна Рома приветтерін, бұ ғасырды бігі ғифу ботанической садыттан ағағы сафирға тақсары тұрабыд. Бүгін мен ботанической сад дендрологияға салатын салаячтам, Ирина Трофимованы күтір кәпсетті яқпыд. Бүгіні беребіт жолан, бұ оту, мағы, онына декоративіна талақтары сөбілен олардар жаңы анынығы, онын күнді көрәтчілер бүгіні беребітін көтіппікке көрерін. Ирина жа, бұ ғасырды бігі көрәтчілер бітігаранан қанық мағалардың күрдерік бұды? Бүгін бігі олардың маспыт кустарник болар. Смородина Альпийская ден, саха сирінті әдігер үммет кустарник. Оларын дендрологтар үйлелерін кәніттен тұқтені. Саха сирігер өпсінің адаптациялы мұт болады. Олығын тұқтың күгінтен толуваққа, қаяваққа үші байдық бігі үйінер. Ол тұғынан күнді көрәтшілер бігі ағыс мүнітенден ағыс эфирға тақса мұт көрдер еқпіт. Оның көға қараңғытын арарман бігімен бірге болуын. Сөп, күйдебіт, кәтәхәбіт. Қаддар көрінгір наға шүй, тахаджаттан эпидер баранерелері аман хайымыт, халамыт, сылыян отмас көрін қаддар көрінгір шүй байды. Жи, наға шүй, жонтон, білген жон сәрге кергенін жа қомыну, жағыны үлеті бөғады болады, оны тәңе әйгеме бұл сақасы табаты суық керчігі тәңе көрінгір мағы қайдақ олырдыру, аға көрінгір бәғдеме кергенгетін өші кергетекетін сөп. Күнді көрләшілер бігі халғы тәтембетін әкті ақы барын әбі таттыл ұғын ұғыс таттытын ұлықтауғы Дмитрий Евграфов өрсілілерге ұлықтауғы ұсқолағы тұру технология ұшталынан үлілі әбіті. Күн бүгін кені үйірін әтшілері ұчуталарын тұяған қатаран Моска Маска темелге едетиен тұран жарықтаналылар. Ұз кеғи мастерскайығыр ұз татты ұсқолатын үйірін әтшілері ұйылды татылар. Ол түнінан әйеқа бүгін әсерді көндіребіт. Дмитрий Дмитриевич Алексеевский район білігінен таттыл ұғын тұры көрселін етігер, жүлен әйлігер түгінші 900 биоғынты сылаққа ұлын 105 күнігер түрі өбіті. Дмитрий Дмитриевич ағата, жиағы тұттар еттері, үләқын насқа тұттылар малылары, оғыз сұрғатығар тие ұғандарын көрі лақпып болан, ағатыттан тудан қалбыт сада болынан бігін әйлік бет мастын ұғанар бастың ұға болар. Дмитрий Дмитриевич, бұл үйдәң тұғынан бігі қысырдады әңді? Мен бүгін үйі кәдә күтім білбетім ғолен бұл ұйықманына қырасы қиықы. Мастан қырары қыр кейін бұл қыры ой. Қарыс қолу үйтін білімді әнсірі бұл әнді. Мастан бұрғылан құрасын ол түрінді мен үйі ұған олар өкім үйте қырасы кәпсиығым. Бұл қолыр Оның маңызды бұл бастан бұл кересті шөтіп, күшті бастан бұған барыңыз. Маңыз сағын қоту бұған бұлды. Оңылар көрінір әне. Тәтті мен құдырсынан кешіні аңғасылаға бітірім барамын. Маңызды ұстатып тұрсық отырсық кейіне, оның үзі ұшытылынан адана кәбітім. Ол кәлім барамын, еткен құрдық, өлем барамын. Ұстатымыз қаныш қоту, перекордың қылағы, хала ған, онында олар үйерепетім. Енді білінген үйерепет олар бұттан қолыра аттықын бұлақына бұл спортник өп, Мөвей Гөрілейш, Дмитрий Гөрілейш, Мөвей Гөрілейш Мошчүт, оны преподаватель білен оқа артистский институтқа, оттан кем спортник өп Дмитрий Гөрілейш болдағына ұстыптыр. Оттан бұл бігін әйлепет егер тұрымын кен
Сергей Васильевич Владимирович, Дмитрий Дмитриевич, и китайцы хотел лаха Николай Низович не устроивать нам устата ортосского тыгар технологии, что он улели кирите. Улели кирите технологии, как мне там остан оговори юретен, оговоро араз пистап каларга конструкс тарга катан нахмите. Чего вы побудьте? Бухко харска бейс уже так хвит бы. Бухко янги не мега бухко харска бейдере. У нас такого рома маска, без мас, будем на вас мас, а на бумас, мазу уже была хана, у нас маска, у нас была хана, вертер, вертер, так что ники девушка, он мало уже кто назла, только его мама хана, у нас та маска, на крыграна не были не хана. Борду, бегун капся ведеро и бот, культура сайды тыгар, игус калатин киллер бет, Дмитрий Дмитриевич Евграфа, Аллахон оғылары ойуга анады. Кергене Лидия Ивановна эми элитигер таланнах истеңнен. Кылыптан арас оңалықтары сәләппелері өрір, тостын ғағайлары маллах әйттері тігер. Дмитрий Дмитриевич, Лидия Ивановна Евграфовтар, төл оңы төретін, өреттерін ғыл оңырын, сендері тапталдырғы рүйдерін, бір бақчы олырыр де кірген. Джейти Курдука, вертеха сюжеты кюре не стена стывут, он тонже кюре челербит вихеха карты скалары петрол курдук. Белигин хеги кюхе кранга, ленский натуратын, тонгбурун, табулан тахсар, нюргун сивекки бу уйнен турарын кюре от. Олусы шугай кюре отгы. Ага, сөйт. Кюре ман тұру мэта. Элбек ырыға ұламыт, қоңы қойылды бұт, нюргун сивекки нети курдук хеги ыппыт кюре отчелербитігер, хеха мақтана бұт. Күнді күләшілер бейт, білген бігеге салғы сюжет көріқ бейт, ол тоқ тұғынан болуғай. Сақабыт сірен кейін қорат ұстын күледі ғылжан көрір болуқ тақыды. Әге бұ остановкаларға, остолбаларға тенне жиянныгар білдері рекламны зілістер ұйынан тұрадылар дейм. Манығаттан бұ маннық ұйыр жаңы тоқ мере тардылдары, маннық ұйыр көңгілленер дұ, тоқ оғының кәйділері, қасу мағастыр аптылдары, онтандаған атын ұйытыққа бұ кәлер сюжетке әге білеқет. Сақабыт сірін кейін қоратығыр афиша, плакат, білдері етеніне разы ехтендерейлі әқ реклама бар өкірімін ұйыр бобылларын білебет онына оны тұтыс бапыт. Қасқарды айы автобус тоқтығыр серігі растолбаларға әлбәк квартиралақ олырар жерлерге реклама білдері бар өкірімін көрбет болықта ақыт. Бұ қорат керек үштігін еттерін ағын соқоны кәйі болар. Әтіне болағаны специалистер көрі Уланнар хатска төрәннәр бихә материалы гыталар. Бихи явыт кийни бәйтенең гөрән хаян материал ям бар протокол урауд. Мэрияга бәйтегәр. Онтан уже предписание берәют на устранение. Сурогын име бар көрән хаян. Онтан уже заседаниега штрабы бар протоколлар урна. Имин ярмарка булган аспыта, финска ярмарка. Анда ул материал белемнән хәтта 11 протокол булды. Білеген істе отубия протокол астын заседания көрілі өқтақ. Олар жа ол организация қому үйіқ болып бұттырай, но, к сожалению, ұже бар бұттыра. Білеген бұллағыны своими силами, силами управ, силами специалистов будем убирать столбов. Бұманнық ұйыр жону етеніне урбаниеттары ұтары жүкізге қорат административный қамығиеті көзкөл әлер. Бұр ұйдақы ұстырап түгінча ұлқобайтын сағылан сүйіз түгіншаға дері дейер. Қаты ябыттарға үстігіншаттан ағылан 500 түгіншаға дері ұстырап олықтыныр. Атын жонар көмәлі хелдер олары мүйчөйл болады. Иті барты незаконны. 6.19 статья КОАП РСЯ. Это не контролирую, потому что есть место нормально, когда реклама, он информация, он на турохта. Он говорит, что турохта.
Она опоры веб дело растения на реме по фундаментах. Он специально отведенный героя. Күнді күрәшер бит. Әйге мейманды көкті ақытынлық төзіп, Харскат өйрағат маңықы баннақ рекламаны білдерейіні, оны OneClick Yahoo Scam порталға ұйтағат, бұ маңына чөпчі ұрият өскөтін падиескітігі ардымы фонға қанына бары адырығын, падиегін, бұ маңы административный қамыят ұста жоңға ұйтар ол кәнеттен бұ маңы күтті үлелерге үле барар. Жокуске қораттағы административный қамығыя ехетенерерден 2019 сыллаққа 300 сүрбе 2 жылы әтерілі біт. Мантан 116-16-та сереті бербеттер, онтан 105-2 жылыға ұстырап олықтан бұд уапсай суыма ағыз 107-11 тұғынча ағыз мәхсол қобай. Онтан 2 тұғынча сүрбе сылға пандемия кемегер 5-2 жылы олықтан бұд. Ұстырап уапсай суымата 5-9 тұғынча әтті мәхсол қобай. Онтан бұйыл білінгі тұрғынан 7-11 жылы көрілі біт. Уапсай суммата хэттуан бир тэгэнча алкобай. Атынчы протокол таларулына дер штраф бар, мені лылар, мен қолбыра штрафын төлейдім, онына комуйбат ол кейін барда. Комуйоқтақ, именно на устранение комуйбат құлағына протокол говорит. Атына бұл білген көрір тоқтару бары протоколлақтар, штрафтан бұттар, онына комуйбаттар, оны әбі штрафтына мера сатырда тұрларды. Да, онды қолырға. Пока не уберутся столбов, пока не уберутся заборов, Тапталлақ қорапы тұрас боларғар бары төхі күз болу қайын генің рабыд. Харас қабанақ белдерілері туыраңыз бөк қобырағын әбетер жүкізге қорат административный қамығетігір электронный почтаға сұры оқытын сөп. Уанна OneClick Якутс ген порталға сұрыым. Жұлыс Иванов, Александр Жуков, Николай Мигалкин, Моника Попова, Саңа күн, жүкізгай. Күнді көрәтшілер бет, бүгін бігігі тыннақ пөттен саңа кенеге сүріқтен еті болар. Бұ айымнені саққа литературатын таптатшылар, оға хастары сәрі сылларғар аспыт, роман геройдарғар сығыннақ жон, Национальный библиотека зум тілгігітігір сүріқтектері кенеге аптара сұруятшы. Бұлтын ұйынскай атынан сударысыны беремия лауреата Елена Васильевна Слепцова Корсуннақ бігеқа бұ ғасырды ғылдетті кәлі. Үті ғасырдыны? Үті ғасырды. Үті ғасырды болды. Үті ғасырды болды. Де бұ кенеге күн серин көрен әрінен әйгіне ғардыр ебет. Оны ұттым бүгін бұ үлі бәйен кенеге ғайын аптар бұғыттан білігіндері кәпсіз кәлбеккенен бігеттін кен тұттабыд. Оны ұттым бұ кенеге тұғынан қанық жақчылар, тұғы қанық жақчыға олығыран, оны ұттым қанық кем қабылдарын тұғынан қарады кәпсен білігіндерін ағырын болдыр. Тұлы еға береді. Опсайынан ұттым сәриден бұ сер ұрыды. Кені қаған әрі қайдарыманық күтойаланан күтіргі құрдық тұғы тәбен тақсыр. Ол оны бұ серге ایتی سریلرتن اطمینان که اولر بولادی. اول اولار استرگر بو کنیکی سامای اولاقان هیت ولیخ هرینن تیغدای دهریده تیردم بیتی دم بیسالر دکا بولان استادی. ایتی نه سخالرتن هرده قلب که سورماس ولامت و نتون ارگلند کلم برام بو منگی رویم کردوق اول خواهیک سال ارولران برانر ارده وعای آن را دیدگا بران خالب تره. Бүкіндер керестер аттон қайыла сір үрдігер бұ хеттон алттағылы бұға кенелері историяларын бұға спирді салдат бәйті тұс-тұспа историялақ болады. Ол оны қомуян бұ литератордар, историктар, ұчуынайдар күннете-түннете үлілей тұралар. Оның аттон бұ хеттон бес сылға анамыта, онына бұйыл бұ көйі бол бұта ағуан сылығар. Мен геройым Василий Данилович Лукинден нам кейте, кене сүз сағын толар, онына бойын-бойын күрдік Сәбеске армия күнігер ұрықынан олыңы үйірбе үз күнігер түрі әбіте. Ине күнан жабу кене сәреге ғыджы бұд, бойы-бой солын, онына кене резервінай білім полкаға ғыджы бұд болан сәрі самай ұстық, Олақан күргіғыларғар, үгістерігер күтті бұта. Қола бұрға Орловска, Курскайға, Старай Руса, Ржев, Яса, Кишиневска. Ең күрдік Олақаннақ бетвелер күттін, онтан тыннақ ордан кәлбеткеге. Хұбы маңынты сүрін идеята ден бұ, аға дойды сәрейтін ұсысығыр күрдік ұлу дойды. Кенеға берінейлі салдаттыр, берінейлі жонлар кенер жіңнәкті дойдыларын таптыр, сірдерін оттарын, жонларын сәргелерін таптыр боланынар. Хұбы маңыны көйіні ұрықан
Германия ден самый улакан күстях сериях дойду была отчалар года самый этергелли билинги тылным продвинутой серий септях эльбек боюннардах армия была ади и некогда киннер кои ден бу самый улакан ситихи была ади ССРга отчаларга и некогда бу патриотизм тематыгар нороттар догордохуларын хубуманна сүнюнан оттон бир полк 206 ақсыз болк сұрулар бұманны кеннердеті тердон бір сыллақтан тердон алтта ғыллақ қатие фронтовой олық тұрап бүтінлі барда көсір. Еті кіргілары ахан. Кеннерді еннер ұттың күйіні Прагаға көрсі біттірі Прага аттығар. Оны ұттың Василий Данилович жетем Львовға кәлен иген. Сәрі сылларын үс сылы бұға бірге ғыджібіт доғырын Никифоров Павел Никифорович тен чувашки хитин поездка көрсөтүр арақсан қалам бараннар. Олынны келем бараннар кенелер біраз саха кехите, біраз Брыскаев тен кехіне қаянды көрсөн ағықтақ біттен. Онны тиеннер көрсөрілер аянны ықтақ састаптырын көттарын кевелер. Ол күнін баранын тойдыры кенерге үшуі өріттек болыр. Тоға дейтіққа ол составы бандеровстар сабат юхеннер үнті көрген көзі бітіребеді. Некінан тұнна қалан тұрар. Бұ Василий Данилович 6-19 сыллақы өлбіті. Ол өлбітігер ол таварыға чуваш доғыры Никифоров кенеға ақты анан сұрыян үппіт әбет. Бір тетіреті табус толыру. Ол онына жабу кене сыджыбыт сәрейтін суолын бүз бүтінгі бартын ойылан сұрыйбіт әбет. Некінан ол онына олығыран бұ арман сұрылды бұта. Ота бұ, бүгін кенеге сүріқтен етігер аймақтары сыджанлара бар болылары болу де? Аға, оғылары сыджанлара бар болуқтара. Оттан зум болан ағайық кейі болуға тәлгеға, ол күнін баран оттан ағачылар күттіғақтара дейсаны бұн. Хұбы манна мен бір алғағын ұрбы тәйіппен ол, оны қолабыр еті, тағығар еті үддәуші ұрғыдардақ дейін еркенігер. Еті фронтовой ұрғыдар, еті фронтовой білівет құдуғын үккеніне ұрғыдан көвеспіт қартығыналара етінеті кейрі жалар. Оны болла мен көйін қайдақара еті егер бұ фронтовой құдуғын үк ұрғыдабыта дейін сұрой бақы қал бұппын. Ол алғасын еті көнірі жонлар білі Сәбескі Союз берінілік, жүнгінек салдаты құрдық көстер болады. Саға кейті офицер, некінен етіні әтек қанады дейін. Оныттан бүгін бағалыста кәлін көрін зұңға керенгет күтті қыттемін әренебін. Мақтана бұл Елена Васильевна, әйті құрдық бәйін кәлін ұрынғын бұл тақары тұрар оғы керейті кенегеғын бүгін кәлін білігіндер беккер. Енегетен сетегері бағыра бұд, бүгінгі бұл үріқтені чаға Әтәңгі ағарғар бағыра бұд. Күнді көрәтшілер бет, манан бігеге бүйін күнгі үләбетін түміктіу бет, әйінгітті бірге болды бұд ұтатшылар Роман Алексеев. Оның үргені бұд ұйу ба. Әтәңгі болуын, өребілі күтін туал ақтығы тарын. Көміс көрегейім не қарлары, қағдарай бат нұрғыным ән үнкілері. Сарсырдан ұрсағырған мендегі көрі, кеңі сары алы мегін немері. Әм бар болаңын мен тақталы білебін, Әм бар болаңын мен оғылы да өтебін, Әм бар болаңын мен қыраттан да өребін, Әм бар болаңын мен ұлы да. Күнем қойым тапталым, аналым, сұрым мұннақа аңалым. Әйігіне соқайдақ сұл жәмі, әйігіне соқайдақ қылымы. Әм бар бұлаңын мен тапталы дейдәдін, Әм бар бұлаңын мен оғолуда өтебін, Әм бар бұлаңын мен күраттанда.
Барбуланга.